Good morning. Puti pintas dagiti agredwar kajak pay malasinan. Baka di na kayo malasin ni Apo Josen no da kayo malaji nag-seminar wano saan. Ngala naman pay kasta. Congratulations in advance. Sino kada kayo ti haan na pay napadasan ti nagkamali? Ay, dagiti nagibasan, da kano pa'y nagkamali. Wow, very good. Baliktadin tayo. Sino kada tayo tinakapadasan nga nagmistake or nagkamali? Kada kayo nga hampay, umuna ka jilangitan, tatakuman. Wen. Naiyanak tayo a tao nga nature tayo ti agkamali, agmistake. Datayo nga tattao, uray ninya ti kongkona tayo, at dalata panagkamali. Agkamali tayo amin, naduma-duma nga wagas, sa dinuman, iti kaano man, at dalata panagkamali. Uray ikarigatan tayo ti agbalin na perfect, awan ti makakuna, nga haan nga agkamali, ngam ado nga wagas ti panagkamali. Idi agbasa kami ti grade 1. Hami na abutan dayta kindergarten kada preparatory. Awan mapangkalatan di eskwelan. Ikan nakamot ti Monggol dayta kasla tangan nga lapis. Ti met hamo nga gumagatang dainang kuket ti pagtahar di ay in English sharpener. Awan ti kas Jaime. Ti ipabalon mo ni amang palang. You do not know palang ata, rich kids kay nga rod. Ti palang, kas lalata abuneng nga naingpis nga pagpukpukan mi ti unas. Kada jay ti ipabalon mo dayayan, adot purpose na dayayan, pagdalos mo to no panaggagaik, isumeten ti pagtahar mo. Ngano nangudal, ay inton dandanim malpas ta bagas na mabati matukol manan erugim manan at nagnudal nga inton dandani bagas na agkaroto ay kay palang ti kwame palang ko nami dayay ka anya na ganan kasi ti umuna nga lesson medio elementary kami no apay met nga daytamet nga uged ko nami di straight line punwam di papel mo ti straight line. Kaday di amang ko, iso nga tati kasi siriban nga taod to'y lobongan. Haandak nga inggatangan ti ruler, nagaramid ti ruler. O, kitamat nang kayas ti kawayan, pinasurutan na mo day tay niya naganan, iskwalan, street mat. Sinuratan na mo ti, tinulad na mo day iskwalanan, 1 inch, 2 inch, 1 foot mo lang. O, kita nyo ti sirib day di amang ko, inventor niya. Katat na, dadya mistrami, diniprive na ti sirib ko. Agaramit kay ngurti. Anya na ganan, surat-surat. Intalmag ko tarulel, pasurutak nga ikasjay ko. Ay, haan ko naman ni mistrami, ta nakaanchokos, garod nga bakit nga naka... Wala ti kadaanan nga mistra nga adalat na pagbaot na. Haan nga kasta. Una, suro na ti agigan ti lapis. Ay, sos, apo, di mo malaman, di mo lamapunpon, no? Data nga papelan, agbang-bangking taon. Nung ti sirib tinagaramid ti lapis, no apaya nga adda pasurot na nga dagos nga eraser niya. Apay di buo nga lapis. Sigurado nga ta nga awan lang ata tinagusar ti buo nga lapis nga han nga nag-erase. Apay nga no nagaramid da lapis, adda mo adda ti lapis nga awan ti eraser na. Ngam apay nga impasurot da nga dagos di eraser haan. Kada dyan ma-eraser no daduma, hangko mga pag-erase, ngotak mat, kagkagata, tuno ka na lokayan, tuno ka dahito ito kasla, aluminum di murdong na, di na bate, awang ma-eraseran, kapilitam to, puti-putam to, tilastikaw, eraser da jaya. Ngamti kamayatan nga eraser ko, tammo do, agkolkolat-lat taon. Daya ti bagbagana, apaya nga adda eraser, kaslamat lakan niya tayo nga tattao, apay nga adda pag-erase, ni inang ko, idi ka kwa. Gaputirigat ti biyag ka na mabalbalin, saya atom nga erasen,
Sayang, isugar nga ni mistik, di ay sango, di papel mo ka, ijay pa likod ti usaram nga ipasa. Tanangin na nga rin mo, awam mo igatang ni papel, kinuti papel ko, idi ka, numapanak mangruot ka, at dalawa-lawa, isok-sokat ko kadagit ay nababa na nga kaskwila ak, lawa-lawa ti pagsukat ko ti papel, idi, hanyo na padpadasan taga city kay nga rod, ngagraraman. Dayjay, no mabalbalin, inutom no saya atam nga irisan tama sayang kasjeti ko na. Ngam ti pampanunutan tayo kakabsat. Ti ngamin tema ti ebanghelyo tayo panagbabawi. No mabalbalin kasla ko mano di papel eraser. Ibabawi mo isugod nga mistake di surat mo isugod nga irisem ti ibabawi maan samon to suratan ti gusto. Ito talagamot nga, day di apong ko no nangalaan na day tanganagang ko. April 18, honorio ken perfecto ti adda kalendaryo at idug perfecto honorio. Innala da ijay 19, tabasbasit opat lang nga litra tanengnengak to kano ay talaga nga nengneng. Opat nga litra Rufo B Abaya grade 1 hang umanay ijay sa ijay nga to nga dakkel nga pagsuratan tinagan irisem manen. Kiday jay ti kunana, diti ebanghelyo tayo, diti tema tayo tata, panagbabawi. Apa yung nga panagbabawi? Iti wagas ti panagbiag tayo ngamin, da tayo nga tattao, nature tayo ti agkamali. Natural kanya tayo nga tao, nga agkamali. Although kay ikarkarigatan tayo ti agbalin nga perfect, nga haan nga agkamali, ngam di tayo mapupuutan agkamkamali. Agmis-mistake tayo lata. Ngam ti siglat ti simbaan, ti siglat ni Apo Jesus, numan pa'y ti tao nakapsot nga agkamkamali, injaya na, inya ti injaya, ana mga inlaod, wano inya bagatan, indaya, injaya na, he offered the sacraments, inted na dagiti sakramento, tapno mang dalos ti kamali, tapno agbalin tayo, anadalos akan kanayon. Kitaan nyo. Mayan anak pala di ubing bunbunyagan tayo. Anya ti purpose ti bunyag? Mangikat ti basol tawid. Kaya na nga sa uwan, mayan anak pala di ubing adda madinan. Anya day jay. In the Old Testament, nabayag tayo nga duli-duli tanen, natawid tayo kadagiti ninuno tayo, adan kin iba na ipasa ti henerasyon to henerasyon, aging gana nga nakadanon kada tayo, hamang nga maikat, basol atawid. San Agustin, nanya ti kunana, ti basol atawid. Da during conception, agsikog da ni ina, jidahara na, nagbasol ni ina, inton rumor di ubing automatic nga si babasol. Haan nang aramid abasol ta ubing personal, no di tawid. Iso nga, kayan anak pailaeng di ubing, mayan anak pailaeng, agir-iris tayon. Di mat, ir-irisan tayon di basol na babaen ti bunyag. Awan makaikat idta nga basol at awid no haan nga bunyag. Ir-irisan tayon. Umuna, bunyag. Into na kalpasan nga nagbunyag, ag primera komunyon. Ag konpisar. Taadda mo dagiti basol na, kabayatan ti kinaubing na, uray ko na tayo nga, uray kurang di consent na, ngam addan adagiti linteg, nga maibaga ija ubing nga, bawal, ag sautidakes, ag sitik, ag takaw, agulbod, kadananang kintatang kadagiti ka eskwelaan, no maibagam dayjay, amunan nga basol, hanan nga aramid, ngam no na aramid na, iso no ag first communion, ag konpisar irison dayjay, basol, kalpasan na, tumanan, ag komunyon, no nadagsen, irison, basol. Iso ti ibagbaga na dito'y kakabsat. Ti tema na nga rod da ito'y panagbabawi. Agbabawi kadagiti basol ko na ti ebanghelyo. Anya ti ko na ti ebanghelyo. Apay dagiti tattao nga indaton ni Pilato nga pinatay ti ipagarupyo na dagdagsen ti basol na ngam dagiti dadduma haan. Dagiti natupakan idi torre ni Siloe di natuwang kayat nyo nga sa uwan na dagdagsen ti basol da haan. No haang kayo nga agbabawi dayay. No haang kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo. Dayjay. Haang kayo nga natantanok no haan nga agbabawi iti basol. At dadagiti kamali ti tao nga rod
Human as we are ko na tayo nga rod niya, inacceptar tayo nga managbasol tayo, nakapsot tayo. At dadagiti basol nga repairable, mabalin nga i-repair. At dadagiti basol nga narigaten ang ma-repair. Aduma dagiti mistake tayo, basol tayo. Ngano kitaan tayo, isuda, dagiti kamali tayo no dadduma, mga necessary nga basol no dadduma, isuda dagiti mistake tayo, isuda tinang pagbalin kada tayo nga natibker, nang pagbalin kada tayo ang nasiglat, ado dagiti kamali tayo nga nagnakuman tayo, isut nagpagbalin kada tayo nga natured, at dagiti kamali tayo nga pagbatbatayan tayo nga isu nang pagbalin kada tayo nga sumansanto. Isu nga it is good to commit mistake kunana nya. But to commit the same mistake may ka-stupidity mo daytan Isu garod nga ko na tayo ti panagbasol basta ikarkarigatan nga pagbabawyan dayjay ti tartarigagayan ni Apo Diyos. Iso nga titima tayo tatta, panagbabawi. Ado dagiti basol tayo, ado dagiti nagkurkurangan tayo. Iso garod nga pagbabawyan daytoy. Kasla ko mamut no mistake yan surat mo, mabalin mo nga irisen, ta sumurot kano anya dayjay usto. Nagkonfesar dagitoy nga naggredwar, adun sapay tinaglibas. Didak kayat nga pagkonpesaran. Wow! Nabayagak nga nalpasan, ni umayak sumirip, nagatitidog pa'y lakadagay papadi nga bisita. Handak kahit nga pagkonpesaran, mo kayo! Datakin na marites yun, pati ko na yun, dapat may lambang yun kanyak. Mahit nga, right yun daya, karbangan yun daya nga agpili niya. Tinapatag, agkonpesar. Kunana ka, awan mo basol ko Apo, ay ka nasayaat. Awan basol mo. Kasla kumamo, di motor mo daytoy, nga no puros lati, kila, rugit, uri basi-basit, narigat nga agpangsyon, haan nga makaayayo nga usaran. Iso nga dalusam mo, ano daduma, i-change oil mo mat, iwasing mo mat, ikatamot dagitay Madina, tapno agbalin mo't lang nga makaayayo kin, agpangsyon mo nga nasayaat. Tano na ka, nag-BBS kayo, inadalyo tayo Biblia, agserbi kayo, lector, acolyte, MBJ, oray da tayo mat amin. Ibaga tayo ti kina-Kristyano tayo ngam, no, at the something rugit na, kilala na, mabalin, agpangsyon, ngam mas nakaayayo ay ti imatang ni Apo Diyos na madalusan. Kasi magkanya tayo, isugarod nga, adda pa nagbabawi. Hindi kayo nga pumarukya, kinahaan nga pumarukya. Tati nga rod aramidon tayo tapno madalusan dahi ti basol, anya dagi tayo panagpinpenitensya, panaglulwalo, panagtulong ka dagiti kakabsat. Taapaya, kasla dahi ti igos. Haan nga, agbunga ti ayat ti tao, no, si puno mo ti basol. Haan nga makaiwaragawag ti ayat kada kinapod no puno mo ti kinaswitik pagbabawyam nga rod dayjay. Haan nga agbunga kanya tayo ni Apo Esos kadagiti kakabsat tayo no napunpunno ti basol. Isugarod nga pagbabawyan kunana dayto igos anya ti ibaga na di igos. Tukana mo tang agbungbunga. Ibaga tayo kumama nga, Apo, alaam mo dagiti nga, agbungbunga nga kakaarobak. Dahil hanam mo ti agayat, puros karit, hanam mo ti tumulong, puros kinaimot, dahil kaarobak nga, puros sakit tinakam, hang agbungbunga dahil ta. Tati kayat ni Apo Diyos nga imulakan niya tayo ayat, agbunga tayo kumamit iti ayat. Kinuhang kang agbungbunga, gapo ti basol, nagsiyaat ka ni Apo Diyos, anya ti kunana, ay dahi ti pangarig na, kalyak mampay, abunwak mampay maminsan, numadi patayom ton. Isugarod nga dadto ti sakramento ti panagkonpesar, tinasanton amisa, dagiti aramid tayo ti simana nga panagbababawi, tapno dalusan tayo, tapno agbunga. Dahil ti ibagbaga na dahil panagbabawi, pagbabawian dagiti na ilawan, haan na tayo nga ilan sa ni Apo Diyos gapo ti basol kat. Haan na mga gapot na nagkamalikan ka ditamon, hanggang nga maisalakan haan.
Ti kaya na no nagkamali ka, pagbabawyam, irisem, isurat mo ti pudno nga panagbiag mo. No nagkamali ka, isnopikam, tapno maisurat di us-usto nga kayat na iso dahi agbunga ka. Dahi ti ibagbagana, dahi ti panagbabawi ka kabsat. Iso nga taptasimana, nasaya at launay mo't dalusan. Nasaya at launay mo't ang ikaten no dagiti nagyan na nga madi. Tapno agbiag nga nalintag, wow, no agbunga na may mayaton. Datay kumang mga kunada Kristiyano, nagado aramid tayo ti semana, abstinensya, panagpenitensya, panagayuno. Kano mga magnatay kumang maitigi mong maririnada nga, wow, Kristiyano datoy apaya, adda ayat, adda kinapakumbaba, adda kinatarno ti puso. Ngam no lati-lati, no asi-asiti nga nakarugrugit, nga di pa'y madalusanan, hampay makaayayo, ay awan lata, hantay nga agbungbunga, awan maayayo kada tayo nga umasidag, awan maayayo nga agsakay ko manulugan. Kiso dahi tapno agbunga, dalusan, padasan pa nga abunwan. Tiki naman nagayat ni Apo Diyos, haan nakit kitaan di basol. Tikit kitaan na, dahi puso nga agbabawi. Di tagtartarigagay nga agbabawi, dahi tatiki naman nagayat ni Apo Diyos. Kakas jay tayo mat ako ma. No nabunga ka, kayam ti mamakawan. No nabunga ka, kayam ti agayat. No nabunga ka, kayam ti agpakumbaba. No nabunga ka, kayam nga tulungan ni kabsat mo. Kakontra na ti kinaman naging bubukod. Galadalusan tayo, abunwan tayo, erison tayo, di madi, padasan tayo nga suratan. Kas mayan nurot ti pagayatan na tapno na bunga.